Saludi e beni agataus in Canali Coranta cun s'informatzioni de noas, bieus ita acuntessiri oindì lunis tresi de cabudanni dusumila e dexiotu. Dinari frassu, billetus de cincanta eurus in Carbònia. Custu sàbudu, in fatu a una filera de sinnialaduras de is butegheris de sa citadi, at aciapau e denunciau un'òmini de su logu chi imperaiat dinari frassu ònnia borta chi bessiat a comporai. Is guàrdias ant bessiu is initzialis sceti, BFL, de sitant'annus, est incurpau de trastocai dinari, De ddu spendi e de ddu ponni a arrolliai. In domu sua is guàrdias ant agatau sesi banconodas de cincanta eurus frassas, totas cun sa matessi nùmeru de matrìcola. Su Tar aconciat sa cassa. Su Tribunali Amministradivu de sa Sardigna at arriciu su recorsu presentau de una truma de assòcius ambientalistas, intre de is calis Gruppo di Intervento Giuridico, Lega per l'abolizione della caccia, Lega Antivivisezione, ghiaus totus dae s'abogau Carlo Augusto Melis Costa, bessendi unu decretu presidentziali a manera de aturai su decretu de s'assessore a s'ambienti de sa Regioni Sardigna chi at cuncordau su calendàriu venatòriu de sa Regioni po s'annu dusumila e dexiotu dusumila e dexannoi. Sa parti chi est stètia aconciara dae is giùixis amministrativus Est cussa chi pertocat sa cassa a su lèpuri e a sa perdixi. A ghetai sa noa funt is ambientalistas matessi chi narant ca cussa cassa dd'ant autorizada chene ndi computai e averai sa populatzioni, mancai si scipiat ca sa demografia de custas bèstias est smenguendi, aici si ligit in su pianu faunisticu venatòriu etotu. Cun custu provedimentu S'ant a annuddai duas diris de cassa, su trinta de cabudanni e su seti de ladàmini. Cunforma a custa idea s'ant a sarvai giai sitantaduamila lèpuris e centucarantacatrumila perdixis, a innantis de una fortza de fogu, is cassadoris, de trintacincumila noicentuotantaseti scupetas. Gherra a is carrogas, sigheus a arrexonai de cassa, poita ca is cassadoris chi funt a disìgiu de sparai s'ant a podi disogai cun is carrogas. S'idea est cunforma a s'invitu chi sa sienda sanitària locale sarda at presentau a su mundu venatòriu po batallai su spantamata de sa frei, sa calentura de su Nilu. Is carrogas, unu pilloni giai a su centru de is arrexonus po nexi de sa tropa abbundàntzia, Funt is tragadoris mellus de su virus chi est pistighingendi is sardus e funt meda is pillonis chi ant agatau mortus e bessius positivus a is analisi, totus puntus de sa matessi maladia. Sa frei o calentura de su Nilu est una maladia impestadora betia de su sintzu chi curpit a su cuaddu, a su gatu, a su cani e calincuna borta s'omini puru e s'aparat che un'influenza chi in s'unu po centu de is acuntèssidas iat a podi afurriai a coma. E intzandus est a precisu de cuncordai totus is misuras de saludi pùblica po stresiai s'arriscu de su contàgiu. Sa Sardigna est tenta a cunsideru che zona arrùbia po is bèstias medas agatadas puntas dae su virus. Agiudu torrau unas cantus de dies ancora, sa Regioni at perlongau s'iscadèntzia po sa pregunta a s'agiudu torrau, su Reis, finas a su catòrdixi de cabudanni. In prus at finas decìdiu ca is famìlias chi sa diri de s'iscadèntzia funt arricendi ancora su rèditu de inclusioni de s'annu invatu podint presentai sa pregunta po su bandu nou. Si sa pregunta benit Acordara, ant a cumintzai a arrici su dinari dae su mesi a pustis de s'acabu de sa bècia, bàsciu chi is acòrdius de traballu siant atèndius. Sa domanda bolit intregara a che su comunu de residèntzia, in personi o po mèdiu de una lìtera racomandara, est a precisu chi siat cumpria de ònnia parti s'autocertificatzioni cun totu is informatzionis pedias, De aici su Comunu at a publicai sa graduatòria cun su nùmeru de protocollu de is chi ant a tenni deretu de arrici s'agiudu. Unu finantziamentu po is crèsias de su Sulcis Igresienti. Sa Giunta regionale at stèrriu unu progetu chi tenit sa tenta de finantziai s'avalòriu a tretu turìsticu de is crèsias de sa Sardigna cun unu gastu de duas millionis de èurus. Su pianu est ancora de cuncordai. Atru dinari at a lompi dae fundus europeus FESR e dae s'otu po milla de sa Crèsia Catòlica po tucai una summa de prus o mancu seti millionis e cuatruxentu milla eurus. Ant essi trintanoi is crèsias acàpias in su progetu e s'ùrtima delìbera pertocat is crèsias de su Sulcis Igresienti. Sa punna at essi cussa de donai vida noa a is fàbricus istòricus po ddus furriai a logu de interessu architetònicu e turìsticu po is visitadoris e is amantiosus de is cosas religiosas. In s'argiola nostra de su Surcis Igresientis is crèsias pertocaras ant essi sa Seu de Santa Crara, sa crèsia de sa Purìssima, sa crèsia de Santu Antoni, sa crèsia de Santu Giosepi, sa crèsia de Santu Domìnigu, custas in Igrèsias. In s'interis, in Nèbida sa crèsia de Santa Bàrbara, in Bugerru sa crèsia de Santu Giuanni Battista, In Biddeperùciu sa crèsia de Santa Luxia, in Santu Giuanni Suèrgiu sa crèsia de Santa Maria de Palmas, Villasor Santa Marta, Masainas Santu Giuanni Battista e in Domusnovas sa crèsia de Santa Bàrbara. Is eventus de oi, Librus a sa friscura, sa ressigna leterària chi betit sa cultura peri is bixinaus de Biddemassajus, oi a primu noti anche su bixinau de Santu Pedru, un'atru atòbiu cun Gianluca Medas chi at a ligi commentus e istòrias de òperas vàrias. A s'acabu ddoi at essi una cena cumpartzia cun totu su bixinau. S'eventu principiat a is bintunus e mesu Est a gratis e bastat a si ndi betiri avatu una carida. Noas de oi acabat aici, si torraus a intendi luegus sempri in Canali Coranta. Gràtzias po si scioberai. Ariosu.